tepang iti tangatan. Ginapalabas, napaot ti panagsarsarita da Miguel ken Altea. Maragragsakan met ti balasang gapu iti dayta. Nakadlaw ni Amalia ken ni Miguel nga damet panagayat daytoy iti balasang. Nagawid ni Altea iti mansyon tapno ipakaammo na tinapasamak ken kuana iti don. Kastaunay ti ragsak ti don, gapu iti panagsublin ti balasang. Imbaga nga rod ti don asaanen arumrumuar iti mansyon ni Altea, gapu iti siguridad na, ngam nagkadkad ti balasang. Iti sabali a bangir, nagpangtanibong nga aramidon na ti amin tapno maala naman ni Altea. Imbagamat ni Miguel nga aramidon na ti amin, tapno saanen a maulit pa iti panakadukot ti balasang. Kabayatan na, nagsaganan dagiti buyot ni Don Braulio, tapno sabtenda ni Don Augusto iti airport. Kastaunay aragsak na Don Braulio ken Don Augusto iti panagkita da iti hideout. Kastaunay matisid daw ni Billy iti imbaga ni Don Augusto ti kinataer daytoy. Itagagayem, denggenyo ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Tepang iti tangatan. Nangan kakatin, amigo. Saan naparikot kanya, timangan? Kaya't ni siya, tuminom iti adupat vino. Sana parikot na ito, amigo. Ado ti arak ko nga imported dito'y hideout. Dahil tati kaya't ni siya kinisika, amigo. Ngem, saan na dito'y hideout ti kaya't ni siya napaginuman? Ha? Sa dinong harot ti kayat mo, amigo. Ijay pueblo. Kaya't ni siya ti makakita iti ado na guwapo. Kas kinipili. Guwapo? Kunan nito na gusto kanya. Kadwain yung harot ni amigo iti ruwar. Billy. Mapan kayo iti ngingina na paginuman dito probinsya. Wen, boss. Ala, amigo. Nibili nga rodan ti makaamukan kay tiruar. Sana ko na sumurot pa itado ti aramida kaya mansyon. Muy bien, amigo. Talaga na kayat ni siya tagragragsak. Kabayatan ti panagbakasyon ni siya diti pagilyan na Pilipinas. Simbang gaya man ni Don Augusto, anak kapoy di Espanya, Don Braulio. Udno na ita, General. Kat nakuna nang agbakasyon pa lang dito. Anya? Agbakasyon lang, tipanggap na. Baknang kan nasirip ni Don Augusto, may panggap iti illegal nga aramid. Awan ka di tipanggap na nga aramidan, wenno itulong iti grupo tayo. Adda, General. Ngambay-bayag pa lang agdakiwas when mapanagparpaliwa. Amumetan na yatao. Nagsam iti nightlife. Kaya't gua makita manen ni Don Augusto. Nabayagin na panawan, ajak nakikita. Apaman na sumangpet ijay hideout, kasaritan ton. Wen, Don Braulio. Kaya't kumatakablaan, gapo iti pan nakakitak manen kan kuana. Agawid ni datayo ijay hideout. Kaya't ni siya na ituloy ni datayo tagragragsak iti mansyon ti amigo ni siya. Wen, Don Augusto. Kaya't ni siya dito'y na probinsya. Presko ti malangab na angin ni siya. Nangangato pa'y dagiti malabsan na montanya wenno bampantay. Don Augusto, ano ba iti mabalin mo pagpasyaran dito'y probinsya? Ibaga mo lang kanyak no sa dinot ni kayat mo papanan.
Sa naparikot na itapili. Talaga na da ita, ti kayat ni siya. Ti agpaspas siya. Don Agosto, asidig tayo ni Jay hideout. Okay. Apamal na makasangpet ni datayo, iti hideout. Agrendag manan ni datayo, iti vino. Kumusta ka na, Don Agosto? General Marasigan. Nasaya ata nakita man ni siyak ni sikat. Kastagmat ka, Don Agosto. Talaga sana nagbaliw tilang ama. Natair kalata. Sana kayat ni siya, di maawagan tinataer, General. Ah? Sorry, Don Agosto. Dispensar, General. Mapanisyak, ijay lakasa di huespedes, ueno guest house. Saan naparikot na ita, Don Agosto? Ada ka di pagamanyak, Don Agosto? Adonde, ni General? Pimanaw ka din ni So. Saan pa Don Agosto? Apay ka di? Saan nakayat ni siya? Na makita ti rupa ni Iso. Huh? Saan nakayat? Na makita ni siya ti karaho. Kasta ka di, Don Agosto? Well, pili. Ibagam kini Iso. Nasaanan ni siya na rumrumwar. Dito'y kwarto ni siya. Sige, Don Agosto. Pili. Kumusta ni amigo Agosto ijay hideout? Pinanawak ang nakaturog, boss. Talaga gaya manasem nga uminom iti arak ni Don Agosto. Well, Billy. Iswadang gaya nyo lata. Bak nang dayjay nga amigo. Ado ti mabalin ng aramidan. Ngam, boss. Mariknak akabusor na ni General Marasigan. Anya? Tapaan ako ng tigasta. Pinapanaw na ngamin iti hideout. Ha? Apay nga katawa ka, boss. Billy. At dati na unag arason no apay akabusor na ni General Marasigan. Anya dayta, boss. Mamam to. Apaman ngagbayag diti pagilian ni Don Agosto. Hindi. Kita'y kapay asaan ang matagtagan niya. Adda ka di parikot mo, gayam. Pampanunutak lang ti kasasad ni Altea. Ha? Saan pailangan ang talgad ni Altea iti dayto a lugar? Anya ti kayat mo asaon? Agdakdakiwas pailang ti kidnapper. Patsak nga garamid manenday di iti may kaniwas. Anya nga rod ti planong ita. Kaya't ko abantayan ang imbag ni Altea. Sa bagay, husto ka, gayam. Toro, adda ko makiddawakan ka. Anya dayta, Miguel. No awanak, sika pailang ti mangkita kini Altea. Ha? Oo na. At ang amin nas kang aramida, gayam. Sa dinong amin ti papanam. Inawagan nak ti sigod nga aset ka. May panggap ka dagiti illegal ang mapaspasamak iti dayto a probinsya. Ha? Kumpirmadon. Adda pa kay naigan dagiti opisyal. Kadagiti illegal nga aktibidad ang mapaspasamak dito'y probinsya. Gayam. Baban iti tulong dagiti amamok nga aset. Mamwak ti ayan dagiti pakapaspasamakan ti illegal nga aramid. Nangro na iti droga. Ayos. Masitan dinabati ang droga kada na. May salangan na parokyano ti deliberanta
Kat inton bigat langan na may dilibar tinabat-bati asyabo. Wing kuryo, agawit ang aruten. Mabantan. Sige. Uray ka. At doon nakabalangan iti dalam ta. Sino ka? Awanan kayo iti bayin. Adon tinadadal ti biyag na, gapo iti aramid yu apo siya. Sino ka ko ba mangibagay ti kasta? Wing arad. Gapo ta siya tinapaped iti aramid yu. Napukaw ng tipuot niya. Pungwat dagiti imada. Irakad ko ilay ti kayo. Kalpasan na. Umawag ak ijay kwerpo ti pulisya. Isudan ti makaammo ka dagito'y apo siya. Ano pinapasama ka na kayo? Ha? Bili. At doon nakibiyang iti pagnami. Sino tinakibiyang ka na kayo? May sa lalaki. Nasiglat yung nanbayin. Anya tilang at ibagbagam alalaki. Ha? Diyak may lasin. Gaputan nasip nga tinakapasamakan na. Imasidag kada kami kinikabuki. Kada jay, kinugtaran na kami latan. Anya? E di nagsubli ti puot mi, na ibaod kami iti puunti kayo. At damat tendag iti kamang ti pulis iti aglawlaw mi. Nahala iti droga iti bulsami. As damat tendag iti kwarta ang naglakwan mi. Di mo unay pigsan ti agsaw jaske ka. Sorry. Ang pungpungtot ni boss gapo iti dayto yung napasamak. Pili. Kasano kami nga rodan diti pagbalutan? Diyak ka mo. Diyak masungbatan dahi ta. Ibagam nga rod kini Don Braulio. Tairwar na kami diti pagbalutan. Ibagam na ita. Anya ka diti pakariribukan ni Sika, amigo. Nagitiwan Serbina at taok. Natiliw da. Gapo iti droga. Saan na parikot da ita, amigo? Basta saan nagsao, dagiti natiliw na taom, kadagiti polis, kontra kinisika. Day tatisan dangar aramidan kanyak. Na talaga patayak ida. Nga uraya dada iti pagbaludan. Abay, amigo. Kumapoy ka din ni Sika. Anya ka diti kayat mo asawan, amigo. Nadlaw ni siya kinisika iti kalabas. Nakaro ti panagdandanag ni Sika, may panggap ka dagiti negosyo ni Sika. Anya? Saan unay ni Sika na agpariko? Madadael ti ulo ni Sika na agpampanunot. Amigo. Relax ka dilaing ni Sika, amigo. Saan ni Sika na madanagan? Adda ni Siak, akadwa ni Sika. Kabayatan ti panagbakasyon ni Siak, tulungak ni Sika, itinegosyo ni Sika. Sa dino tinapanam, Miguel. Sinapol ka kanitoro. Adala ang inaramid ko, Althea. Miguel? Adda ka di bagam? Anya ti kahit asawon ti panagsinnahi mo. Panggap ko ti agbakasyon iti balasiw taawa. Dahita ti panggap ko. Sa anak namin anatalgad ita ditoy. Ang mga no adamanin plan-planwan ni pong nga aramidan kanyak. Althea, aging ga si bibiyagak. Aramidak ti amin para kan ka. Miguel. Wan Althea, saan ka nasabsabali kanyak? Imbilang kan, kas may sa akabsat ko.
Ha? May sa akabsat. Wen, napatagkan kanyak, kas may sa akabsat. Miguel. Di ka madanagan. Bantayan ka, aging ga si bibiyagak. Iti kasta, awan ti dakas ang mapasamakan ka. Ma'am Althea, agyaman akta nakasubli kamot laungaon. Apay Nana Rosalia. Anya ti kayat asawan ti panagsanaay mo. Ma'am Althea, kayat kunti pumanaw ijay mansyawn. Ha? Imayak dito'y kunduyunit mo. Takailiw kamutan. Nana. Nabayagan apanawan nga agserserbiak ijay mansyawn. Bakit akaon, ma'am? Nakapsot mo tang tibagay ngagtrabahaw. Nana Rosalia. At dapay gundaway nga uray agsakitak. Agubra aklata. Makangagak mo't ngamen iti agkakadakas asaw kini Don Braulyaw no sa anak nga agtignay. Maawatan ka, Nana. Tinasayaan. Kasaritam ana imbag ni Ninong. Tagretiro kan, kas babaunan iji mansyon. Day tatidak kala parikot ka, ma'am. Ibagakan ka ti punaw. Anya day na. Ay na, sana na mapasamak ti panagretiro kaya mansyon. Ha? Anya ti kayat mo asawa, Nana? Ma'am Althea, tung palbiag ti panagsirbek, kas may sababaw ng ijay mansyon. Ha? Anya ti makagapo, Nana? Talaga atyak maawatan ti ibagbagam. Nana, amok. Ada ilimlimad mo. Ma'am Althea. Ibagam kumano anya rita. Bareng makatulungak no parikot man dayta. Ma'am Althea. Katukad ti biyag ko ti ibalikas ko kan ka aparikaot. Ha? No ibagakan ka ti aming nga maw. Agbalay amamimpinsan ti biyag maw. Saan laeng asika? Ha? Anya ti kayat mo asawan. Nana Rosalia. Anya ti kayat asawan ni Rosalia iti naibagana ken ni Althea. Gagayem, ti uliway na dinggan, ti tuloy tinubela tayo anapauluan. Tepang, iti tangatan! Tepang, iti tangatan! Inapalabas, impasyar ni Billy ni Don Augusto iti aglawlaw ti probinsya. Magustuhan met tinaud-udi, gapu iti nakita na angayad ti probinsya. Namuan ni General Marasigan ti panagbakasyon ni Don Augusto. Isu at dagos met, anapan na sinarongkaran iti hideout daytoy, ngam saan na nagbayag ti saritanda. Gapu talimiklik ni Don Augusto ken ni General Marasigan. Iti sabali a bangir, at nakalap ni Miguel nga impormasyon, may panggap iti dua a drug pusher, ngagkatang-katang iti aglawlaw ti ili. Nagbaligi nga rod daytoy anang sanayb kadag iti dua a pusher. Iti met condo unit ni Althea, si marungkar ni Rosalia tapno ibagana ti karirikna na iti mansyon. Itagagayem, denggan nyo ti tuloy tinubela tayo anapauluan. Tepang, iti tangatan! Nan, ada ka di ilang limot mo. Ma'am Althea. Ibagam kumakanyak no anyaman dayta. Tano parikot, matulungan ka. Ma'am, katukad ti biyag ko, ti balikas ko kan ka aparikaw. Ha? Do ibagakan ka ti aming ngamaw. Ay na, agbalay amamimpinsan ti biyag mo.
Saan lasi ka? Ha? Anya ti kayat mo asawan na Rosalia? Ma'am Althea, agridam ka. Tadalaang iti aglawlaw ti adipon ni Satanas. Wano man nagpamarang ataaw. Anya? Ti tao adakda ka matekken ka. Ket nalaeng amang baliktad iti amin a pasamak. Awan ti umnaw nga ramid na. Nana Rosalia. Si bibiyag pay laeng dito'y rabaw ti daga. Maurura maeng ti kararuana iti impirnaw. Maburbur siya anak iti imbaga kanyak ni Nana Rosalia. Idi namin sa nakalman. Anya timbaga na ka? Ada pa ka buriburan na. Pamasakit. Kan burbur siya dagiti imbalikas na. Ha? Kunana kanyak adakkel ti agbaliw iti biyag ko. No ibaga na kanyak ti putno. Althea. Saan ka no laang asyak ti agbaliw ti biyag na? No ibaga na amin kanyak ti kinapudno. Ha? Apay adi na pala imbagakan ka tipod no? Katukad ti biyag na. No ipudno na kanyak ti palimod na. Anya? Kasta tinaibaga na kanyak. Masapula kasaritam ana imbag ni Nana Rosalia. Ibagam tay pudno nanti amin. Kaya't ko atulungan ni Nana Rosalia no anyaman ti parikot na. Ala, mapantan ija restaurant. Apagbiit tala ang ijay. Kasaritak laang dagiti tao. Wan, Althea. Saan pa'y laang ama po nas itiisip ko tinapasama kanyak iti kalabas. Althea. Amangan no adala ang iti aglawlaw ni po. Kat ulitin naman ng tikas iti inaramid na kanyak. Saan na bale? Naiblatar metten ka dagiti pulis ti amin. Tinapasama ka pa ng dukot kan kanibong. Nga madandanagan ak pa'y laang aking kaita. Agduado ti panunod ko nung mapanak kijibalas yung tao ng bakasyon. Di ka madanagan, Althea. At daklat ta itisibay mo. Ipanamnamakin ka saanan na maulit pa dahil diyan napasama. At dakamat gayam dito restaurant, Nana Rosalia. Wan baraw. Amok ngamin nga umay ita dito'y ni Ma'am Althea. At dalaing yawat ko kankwa na abanag. Kasta ka di, Nana? Baraw, di mo ko mabaybayan ni Ma'am Althea, ha? Ha? Si kalang tiyamaw ka makatulong kankwa na. Bantayam anaimbang. Apay na ibagam ti kasta. Dumteng to ti panawag. Ama-amal na ti amay. Kat amangan no iso ti pagpagkadan na. Ba nag-adyak kaya't ama pasama kankwa na ti kasta. Nana Rosalia, kaya't kakasarita na imbag. May papan itidayta na ibagam. Ngam saan aditi restaurant ti pagsaritaan ta. Sige baraw, luad daw anak. Agsarita tanto anaimbang. Ano timbaga kan kanina na Rosalia itay, Miguel? Imbaga na bantayan ka na imbag. Anya? Ibilbilin na kakanyak. Isong imbagakan kwa na. Ngagsarita kamin to itinalapat. Ay, kasta ka di. Mariknak nga da ilimlimad na. May papankan ka. Anya? Day tama ti simkan iti isip ko. Idi kinasarita nak ni Nana Rosalia. Sa dino ka diti papananta? Agsublitan iji kondo. Ala, pagandarang man ti kotse. Okay. Aginom lang nita kayo, iti Pino. Siyak, ti makabugin nita kayo. Ago ba, tim pagatang di siyak na pulutan.
Agrendag nito kayo. Bili. Apay na dita sango ni siyak ti ayaw ni Sika. Apay, doon na gusto. Umay ni Sika. Iti abay ni siya. Apay lang, doon na gusto. Basta kayat ni siya na makaabay ni Sika. Anya? Ala, umayan ni Sika. Dito'y ayaw ni siya. Sige, doon na gusto. Nana Amalia, nagatang tayo matanda iti kasapulan tayo. Gawid tayo ka din. Wenturo, dumag-asak labiit iti agas ko para iti high blood dita parmasya. Sige, Nana. Ala, bumalasiutan dita kalsada, Turo. Sige, Nana. Nana Amalia, mubit lang. Apay? Ni Nana Rosalia, iso ti sumungad. Sino a Rosalia ti Apay, Nana Amalia. Darasan, Turo. Umaykaan. Bumalasiutan iti kalsada. Kartingam. Umaykaan. Nana. Kaya't pa'y ni siya iti uminaw. Magalabas kayo iti biyano. Siya kunti mapan mga lad doon na gusto. Sabi. Agtugaw lang ni Sika. Dito'y apay ni siya. Mangibaon lang ni Sika. Di mapan mangalay ti bino. Sige, Edgar. Ikaw man mangalay ti numan tayong arak. Bili. Kaya't ni siya. Tiag sanggir iti abaga ni Sika. Anya? Agad-gad ka din ni Sika. Sige, doon na gusto. Agsangir ka iti abaga. Agsanggir ni siya. Diyos ke. Anya ka din tararamidan ni doon na gusto. Apay, doon na gusto. Apamang namalpas ni datayo na uminaw. Umay ni Sika, iti kwarto ni siya. Enchente. Kwa? Umanugutan ni Sika, Bili. Diyos ke. Apay nga naprosan ni doon na gusto ti lupaw ka. Apay nga No agad-gad ni Sika. Patayin ka! Nana Amalia, apay lang at nagapura tayo itay nakita tayo ni Nana Rosalia. Isugayam tinakdakamaten idi kanyak ni Miguel. Ana am-amu na ije restaurant. Nga agnagan iti Rosalia. Apay, Nana? Am-amom ni Nana Rosalia? Saan laeng nga am-am mo, Turo? Nasingad pa'y agayam ko. Anya? Si bibiyag pa'y gayam ni Rosalia. Kunak no natayan. Anya ti kayat mo asawan, Nana Amalia? Turo, jak mabalin nga isalaysay kan kati amin. Pangaasim, Turo. Tadi mo ibagbagakan ni Miguel dagiti na ibagakan ka. Una na. Mangnamnama kayo kanya. Agyaman akno kasta, Turo. Anya ka dito ramidag dito yung silid mo. Doon na gusto. Kunak no agad-gad ni Sika. Mabutang gayam ni Sika kinipatay. Doon na gusto. Ikak ni Sika. Iti ado na dinero. Basta patgam, ti kayat ni siyak na mapasama. Adto'y ti ado na dinero.
awatan ni Sika. Narapat da kwarta? Wen. Kukuhaminan ni Sika daytoy. Pili. Anya nga minti aramidam kanya. Doon na gusto. Paragsakan ni siya. Anya? Apay na nagmulakat ni Sika. Doon na gusto. Kaya't mo asawan. Hanadan tingiwat ni Sika. Doon na gusto. Narigat paparamid mo kanya. Saan na narigat, Pili? Nalakalaing. Kaya't ni siya, ni Sika. Gapotagwapo ni Sika. Mariribo ka na itimbaga kanyak ni Nana Amalia. Amu nagayam ni Nana Rosalia. Malagip ko tinagsarita ang daidikin ni Miguel. Idakdakamaten idi ni Nana Rosalia agayam na. Akarupropa unay ni Miguel. Kat awan sa bali. No di ni Nana Amalia. Toro? Si kamat gayam. Nakapanimid ka mat ito'y tawa. Adan sakit di pampanunutan ma. Ha? Kwa. Awan gayam. Amam mo kan, Toro. Amok nga da pampanunutan. Awan ko naklangaro din. Ala, makamu ka no di mo ibaga kanya. Awan mat nga mintirumbang nga ibagakan ka. Talaga nga awan, gayam. Nagsakit ibagbagit. Tibyas kaya doon na gusto. Baklamat gayam. Hanggang sa nabali. Adu akwarta tintad na kanyak edirabi. Bumangon akon. Nangaton dya init. Ijailangan mansyon ni Don Braulio ti pagarmosarak. Pili? Apa yang kasta tilangam? Kas kala na puy-puyaton Boss, ado lang amin tinainom kong arak idirabi. Ay, Apa nga umisam ka, boss? Awan, Billy. Uray di mo ibaga kanya tipod no. Amok, tinapasamakan ka. Anya? Kastay na ko nakidinkan ka. Saan ang babae ti pagisman ni Don Augusto? No di ka lalaki. Boss. Mawatan ka, Billy? Mawatan ti marikrik nam ita. Itay-bay anak katugaw iti sirok ti kayaw ni Mona. Ganayon lata kasta tiraramidan na. Nabayag nga minan na sana nagparang ni Miguel dito lugar na ito. Masya na kaninina. Agayat launay ka ni Miguel. Pasigak manta ka sa rita. Naina, anak. Da kayo magkayam, tatang. Masya anak ngamin ka, anak ko. Kanayaw na naliday ka. Tatang. Ni ka di Miguel ti pampanunutan. Wan, tatang. Amok, akailiw mo ni Miguel. Agam kastoy lang ti may bagakan ka. Ibawing mon iti sabali alalaki ti panagayat mo ka ni Miguel. Adumot dagiti agdat-daton kan ka. Nila ang Miguel kay ayatan, tatang. Napod na ti panagayat ko kan ko na.
Ngem adda pagsaksakitan tinakam ko. Agsagana kanyak day kay ababae. Agsagana kanyak. Nay, anya ka din ti bagbagham anak ko. Asino ti babae at akdakamaten ni Nena. Gagayem, ti uliwan na dinggan, ti tuloy, ti nobela tayo anapauluan. Tepang, ititangatang! Nobela ni Isagani Yalong Bolyeser. Iti madireksyon ken musika. Jonar, reportazo. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Tepang! Iti tangatang!